Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv gunv camv fai zoqc mbuo aengx duqv nzuonx daaih juangc jienv la'buo buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo duqv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yiem haaix ndau mbuo yaac wuov gengh haiz maaih lamh dorngx, wuov nyei kaux maaih lamh dorngx bangc, weic zuqc Ziouv Yesu ninh za'gengh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh. Ninh maiv zeiz gorngv hnamv haaix dauh hnangv, mv baac ninh yietc zungv zungv hnamv nzengc. Mv baac weic zuqc mbuo ganh maiv hnamv ninh, ninh zeix mbuo cuotv daaih mv baac weic mbuo ganh maiv hnamv ninh. Maaih ziex nzunc mbuo duqv, maaih ziex nzunc mbuo duqv ndau wuov Yesu zuoqc mbuo nzuonx daaih, mv baac mbuo naaic mbuo sorc se mv bun Yesu bungx nqoi nzengc mbuo, mbuo ganh zorqv mbuo ganh ndoh jienv oc. Weic zuqc haaix nyungc ndoh? Weic zuqc maaih ziex nyungc daaih ndoh mbuo. Liuz hnangv naaic ih hnoi yie oix dorh mbuo daaih juangc jienv mangc deix Njoux Ziouv Yesu paaiv nyei waac oc. Njoux Ziouv Yesu paaiv nyei waac se weic haaix diuc Yesu oix zuqc paaiv deix waac? Weic zuqc da'yietv naaic mbuo mv nangc bieqc hnyouv taux hnamv nyei jauv. Naaiv hnangv naaic ih hnoi mbuo oix daaih mangc gaax Ziouv Yesu ninh hnangv nor paaiv waac bun mbuo, liuz bun mbuo hnamv yiem Yesu daaih benx za'gengh cing-nzengc nyei hnamv fai ziepc zuoqv nyei hnamv yiem Yesu daaih liuz bun mbuo haih juangc jienv benx yietc norm sin, juangc jienv benx yietc norm jiu-baang yiem Ziouv Yesu nyei nza'hmien oc. Naaiv ndaangc mbuo mingh nor, tov fungx norm ziangh hoc bun Tin-Hungh dorh jauv mbuo. Tov yie nyei cien hnamv tin-dorngh Diex Ziouv Tin-Hungh Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv ziux goux jienv Ziouv nyei naamh nyouz jiu-baang muoz-doic yietc zungv maaih baengh orn nyei taux naaiv singx dinc daaih ih hnoi mbuo juangc jienv mangc taux Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac. Ziouv hnangv haaix nor njaaux yie mbuo, wuov nyei dorh yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo yiem horpc Ziouv nyei za'eix, bun yie mbuo nor laanh hnamv laanh, juangc jienv taaih nyei Ziouv, juangc jienv fu-sux nyei Ziouv, dongh yie mbuo duqv zueiz nzuonx daaih nyei mienh, yie mbuo horpc zuqc zanc-zanc caux Ziouv ziangh jienv, bun yie mbuo zungv zuqc gamh nziex nyungc, bun yie mbuo kungx maaih hnyouv hnamv Ziouv Yesu Tin-Hungh, bun yie mbuo laanh hnamv laanh yiem nyei Ziouv. Dorh ziex Ziouv aac, zanc tov Ziouv Singx Lingh zoux nyei fin-saeng njaaux yie, dorh yie gorngv Ziouv nyei waac. Naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaic weic haaix diuc Ziouv Yesu ninh oix zuqc paaiv mv joux waac oc? Yie jangx taux maaih ziex nzunc naaic mbuo mienh naaic mv nangc bieqc hnyouv taux, gorngv taux wuov Yesu paaiv nyei waac liuz nor bun mbuo, yie oix dorh mbuo daaih mangc taux yiem mv yiemc Ging-Sou naaiv. Yiem mv yiemc Ging-Sou naaiv ndau wuov nyei, ndaangc Yesu naaic ninh oix faaux tin-dorngh nyei ziangh hoc naaic ninh paaiv ziangx waac buatc mienh naaic doix-dekc nyei jauv cuotv jienv cuotv jienv daaih. Liuz hnangv naaic bun sai-gorx mbuo yaac za'gengh ndau wuov nyei maaih ziex nyungc hnamv daaih dongh wuov maiv doix Tin-Hungh nyei hnyouv, maiv doix Tin-Hungh nyei eix. Hnangv naaic Ziouv Yesu ninh daaih mbuox ninh sai-gorx mbuo gorngv, ndau wuov nyei yiem naaiv Yo^han Sou, ninh oix paaiv dongh wuov jienv haic wuov joux waac. Jienv haic wuov joux waac. Ninh gorngv yiem Yo^han Sou ndau wuov nyei 13 zaang 34 mingh lorz 35 yiemc, maaih i joux waac yiem naaiv oc, za'gengh jienv haic bun mbuo, liuz mbuo lomh nzoih daaih doqc mangc gaax. Ninh gorngv, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux yie nyei sai-gorx. Hnangv naaic ndaangc, ndau wuov Yesu maiv gaengh daaih nyei ziangh hoc naaic, zinh ndaangc nyei ziangh hoc naaic hnangv haaix nor, Tin-Hungh bun ndau wuov nyei lingc oc. Naaiv Yesu ninh gorngv taux gorngv lingc, liuz dangh yie oix dorh mbuo mingh mangc taux lingc wuov joux waac. Mbuo mangc taux lingc wuov joux waac hnangv naaic. Ndau wuov nyei, ndaangc Yesu maiv gaengh daaih nyei ziangh hoc naaic, ndau wuov nyei, norm naaiv, faix, mienh naaic oix zuqc zunv dingc hnyouv hnamv Tin-Hungh. Zinh ndaangc naaic, oix zuqc zunv dingc hnyouv hnamv Tin-Hungh. Ndau wuov nyei yiem loz-ngaengc buv naaic, mbuo jangx taux Mose duqv zipv 10 diuh lingc yiem Tin-Hungh diev jienv la'bieiv bun Mose wuov. Liuz hnangv naaic dongh naaiv lingc wuov joux waac naaic, yie oix dorh mbuo daaih mangc liuz naaiv ndaangc liuz yie se daaih bun mbuo daaih mangc taux wuov hnamv wuov joux waac oc. Yesu bun nyei waac naaiv, yiem naaiv zinh ndaangc naaiv mbuo dauh dauh hiuv duqv Yesu mv gaengh daaih nyei ziangh hoc naaic, lingc naaic hatc mienh gorngv, Mbuo naaic mbuo mv haih ndau wuov nyei mingh buoqc zaangc ganh dauh fai mingh zoux ganh nyungc fai haaix nyungc nyungc maaih jienv Tin-Hungh nyei lingc paaiv ziangx oc. Hnangv naaic da'nyeic yiemc wuov Cuotv I^yipv Sou wuov oc, jang wuov, yie bun mbuo mangc wuov Cuotv I^yipv Sou wuov 20 zaang wuov, 20 zaang wuov oc. Yie naaic oc, mbuo lomh nzoih mangc gaax naaiv ndau wuov nyei Tin-Hungh nyei waac gorngv lingc wuov joux waac naaic Tin-Hungh paaiv nyei bun zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh naaic oix zuqc ei jienv zoux nyei. Tin-Hungh nyei waac ninh hnangv nor gorngv, Yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Hnangv naaic zinh ndaangc naaic Tin-Hungh mbuox mbuo mv horpc zuqc zaangc ganh dauh zienh se weic haaix nyungc? Weic zuqc Tin-Hungh zeix maanc muotc, zeix mbuo cuotv daaih. Tin-Hungh naaic ninh benx maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv dauh. Mbuo zungv mv horpc mingh zaangc mienv, fai mbuo zungv mv horpc zuqc mingh baaix nyungc, fai mbuo zungv mv horpc zuqc mingh zaangc ganh nyungc aqv. Hnangv naaic lingc se Tin-Hungh nyei lingc, ninh za'gengh paaiv liuz naaic bun mbuo naaic oix zuqc ei jienv zoux, mv baac maaih ziex nzunc mbuo sienx Yesu daaih naaic mbuo corc se mv gaengh bieqc hnyouv naaiv. M'zing diuc mbuo yaac oix zuqc mingh heuc mienh mangc, daav sic fai ni, bun mienh ndau wuov nyei tengx mbuo hnamv zaangc. Maaih ziex nyungc. Hnangv naaic ninh gorngv maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc ndau wuov nyei miuc-fangx gueic njiec baaix naaiv deix miuc-fangx oc. Hnangv naaic maaih ziex nzunc mbuo buatc nyei fai zinh ndaangc naaic cuotv ziex nyungc ndau wuov buoqc zaangc. Mbuo ganh nyei buoz nanv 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 daaih liuz mbuo ganh aengx gueic njiec mingh piqv, gueic njiec mingh baaix. Gamh nziex gorx mingh fatv deix naaic zungv gueic gueic lorqc lorqc nyei mingh. Ga'naaiv daic mv haih gorngv waac, mv baac baamh mienh yaac zoux daaih baaix. Hnangv naaic Tin-Hungh nyei lingc daaih mbuox Mose gorngv mbuox mienh oix zuqc ei jienv naaiv zoux. Maiv dungx la'guaih longc Ziouv, meih mbuo Tin-Hungh nyei mbuox. Maaih ziangh hoc naaiv dongh joux waac naaiv, mienh naaic mv nangc bieqc hnyouv. Maaih deix Yesu mienh mv baac yiem yie gorngv haaix nyungc naaiv, O Tin-Hungh, O Tin-Hungh, mbuo kungx dorh Tin-Hungh nyei mbuox mingh gorngv lingh laaix, mingh longc naaiv longc wuov, dorh Tin-Hungh nyei mbuox mingh zoux lingh laaix, zoux daaih mv horpc, ndau wuov nyei mv ei Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaiv Tin-Hungh cingx daaih bun lingc mbuo gorngv heuc mbuo mv dungx la'guaih longc Tin-Hungh nyei mbuox. Maaih qangx mienh oix longc Tin-Hungh nyei qaqv, longc Tin-Hungh nyei mbuox zuqc mienv nyei, mv baac ninh mbuo ganh zungv, ninh mbuo nyei mv sienx, ninh mbuo ganh mv oix ei jienv zoux. Hnangv naaiv mv deix naaiv se bun mbuo mangc deix oc, gorngv taux lingc wuov joux waac. Liuz da'betv yiemc ninh gorngv oix zuqc jangx jienv longc Dingh Gong Hnoi benx cing-nzengc nyei hnoi. Zinh ndaangc nyei ziangh hoc Tin-Hungh bun lingc mienh naaiv za'gengh jienv haic Dingh Gong nyei hnoi. I^saa^laa^en Mienh naaic Sunday nyei ziangh hoc naaiv, leiz-baaix hnoi naaiv ninh mbuo zungv mv zoux gong mv zoux hnyouv. Ninh mbuo za'gengh benx funx benx cing-nzengc haic nyei hnoi, benx Tin-Hungh nyei hnoi. Taux norm hnoi ninh mbuo mv cuotv wuov naah, ninh mbuo zungv za'gengh oix zuqc buoqc zaangc Ziouv yiem biauv hnangv. Mv baac ih zanc mbuo Sunday nyei hnoi maaih deix mauv, o, yie duqv triple nyei overtime pay, buo gouv nyei mbuo zoux gong duqv nyaanh. Saturday nor mv nangc duqv ndongc Sunday, weic zuqc Sunday aengx gauh jienv, se gorngv mbuo aengx kaax duqv mingh nor gauh longx. Maaih mienh dorh mv deix mingh, mv baac zinh ndaangc Tin-Hungh nyei lingc ninh hnangv nor paaiv. Mbuo zuqc funx benx gengh cing-nzengc nyei zinh ndaangc nyei lingc hnangv nor. Mbuo yaac oix zuqc tongx nimc mbuo nyei diex maac. Ih zanc nyei hnoi mbuo buatc tongx nimc nyei fai? Janx-Taiv deic-bung maaih ziex norm dorngx yie mangc, mborqv dorh mienh naaic za'gengh mborqv duqv mun gau. Maaih ziex dorn naaic, Janx-Laauv, Janx-Taiv, Janx ziex norm dorngx naaic, gorngv tongx nimc diex maac naaic gengh mv maaih tongx nimc. Zaeng jienv buoz mv duqv nyaanh, ninh mbuo za'gengh mborqv dorh mienh. Za'gengh zoux daaih buatc mv maaih tongx nimc deix, mv baac Tin-Hungh heuc mbuo tongx nimc. Se gorngv mbuo haih tongx nimc Tin-Hungh, mbuo ei jienv deix lingc zoux nor, mbuo haih maaih hnyouv tongx nimc mbuo nyei diex maac. Mv deix naaiv gengh horpc zuqc heix heix nyei zoux tongx nimc diex maac. Haaix dauh yungz mbuo cuotv? Mbuo nyei diex maac yungz cuotv daaih. Mv gunv hngongx fai jomc yaac mbuo nyei diex maac oc. Hnangv naaiv mv deix naaiv yie mv oix gorngv camv bun mbuo liuz, gorngv taux gorngv lingc. Liuz ninh gorngv maiv dungx daix mienh. Maaih deix naaic laaix haaix nyungc, maaih diqv dien nyungc baav jauv hnangv maiv horpc yaac daix mienh. Gorngv taux daix mienh, yie mangc jiex daaih naaiv yiem Janx-Taiv deic-bung maaih buo muoz. Liuz ninh mbuo duqv deix ndau wuov nyei domh mienh nyei ndau wuov nyei zingh nyeic, domh mienh paaiv daaih liuz aqv, maaih dauh ninh ndau wuov nyei ninh gorngv heuc zorqv daaih bun nqoi, mv baac maaih deix wuov deix i dauh ndongc haaix yaac mv kangv, gorngv mingh gorngv daaih hnangv nor setv mueiz. Wuov deix i dauh aengx mingh lorz yiem huaav, maaih dauh nyei ninh mbuo buo muoz, maaih dauh yiem biauv, aeqv, wuov deix i dauh aengx diqv daan jienv mingh taux wuov. Wuov deix daaih ninh ziouc gengh buatc wuov deix naaic za'gengh hnangv nor doix-dekc ninh baeng congx zorqv deix i dauh buonv daic. Hnangv nor setv mueiz daaih, ninh ganh ninh zuqc zorqv ninh maengc weic zuqc ninh duqv, ninh mv duqv cuotv. Hnangv naaiv mbuo buatc maaih ziex nyungc naaiv, laaix ziex nyungc. Tin-Hungh gorngv heuc mbuo mv dungx daix mienh, mbuo yaac daix mienh. Daan daan gorngv waac hnangv, mbuo yaac haih benx daix mienh nyei. Hnangv naaic mingh mbuo aengx mingh oc. Tin-Hungh gorngv heuc mbuo maiv dungx hienx auv hienx nqox, mv baac maaih ziex nzunc naaic za'gengh dongh mv deix jauv naaiv yiem ih zanc seix zaangc naaiv mbuo mangc naaiv, yiem wuov YouTube fai Facebook naaic gauh camv nor mbuo mangc jiex Việt Nam naaic mbuo an njiec Facebook naaic, m'sieqv dorn mingh nyau jienv m'sieqv dorn naaic zorqv cuotv ndau ndaangc-horngc mingh lui-houx jaiv zengc daaih mborqv yiem mborqv ndiqv ndiqv weic zuqc ninh mbuo mingh hienx wuov deix nyei nqox. Dauh sieqv dorn mingh hienx wuov deix. Maaih ziex nyungc cuotv. Tin-Hungh heuc mbuo zinh ndaangc heuc mbuo mv dungx zoux mv deix jauv, mv baac ih jaax mienh aah, mbuo mv muangx taux naaiv, za'gengh oix haaix nyungc mbuo zoux haaix nyungc. Liuz mbuo mv gorngv camv oc, maiv dungx zoux zaqc. Fin-saeng longc gorngv maaih ziex nzunc wuov zanc, yie taux daaih mbuo yaac mv gaengh ndau wuov nyei hiuv duqv Tin-Hungh longx, coqv hoc mingh hoqc buonv njaih daauh nzunc, caux jienv wuov Meix Bueiv mbuo mingh, liuz caux jienv Kuon Nauz caux Domh Nauz Foux, yie mbuo mingh taux ndiev liuz, njaih yaac buonv, buonv yaac mv hiuv duqv hnangv haaix nor buonv jiex. Liuz nzuonx mingh dangv mingh dorng, yie gorngv mbuox ninh mbuo naaic gaax wuov Kuon Nauz yie caux ninh bieqc lotv. Yie haih ndau wuov nyei seix congx nyei. Ninh gorngv, meih seix duqv seix ninh gengh njangx aqv nor. Gorngv liuz haih njaih souv jiuv aengx cuotv daaih nqaengc nyei yiem wuov jauv-hlen oc. Yie gorngv, wuov naaic yie gengh seix duqv nyei, hitv deix buonv zuqc. Ninh gorngv, aav, sueih binc maaih lorz seix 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 maah nor, ziux jienv pongv daaih njaih nyeiz king wuov mi'aqv. Aa yo, nzunc naaiv hnangv nor zoux mv hiuv duqv. Cin-mborqc mau nzengc. Naaiv se gorngv taux zoux zaqc oc, yie za'gengh duqv zoux jiex daaih zinh ndaangc nyei ziangh hoc, yie cuotv taux naaiv Portland daaih yie zungv jiex daaih duqv 20 hnyangx, jiex daaih mv baac lorqc dongh naaiv zuqc. Maiv hiuv duqv gorngv mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei eix, mv baac yie gengh, yie naaic daaih liuz yie za'gengh hiuv duqv yietc liuz naaic gengh haiz, haaix zanc yaac mingh buonv njaih ziangh hoc naaiv jangx jienv mbuo nyei hnyouv naaiv za'gengh haih dorngc Tin-Hungh naaic ndo gau, yaac dorngc wuov hungh jaa nyei leiz. Hnangv naaic bun mbuo maiv dungx zoux jaav zorng-zengx. Maaih ziangh hoc naaic mbuo la'guaih mingh zoux jaav zorng-zengx hoic mienh. Zinh ndaangc naaic Tin-Hungh za'gengh paaiv ziangx lingc, meih mv zorqv za'gengh zien zorng-zengx meih mv dungx zoux oc. Liuz hnangv naaic bun mbuo mangc jienv mingh oc, maiv dungx mauv mienh nyei biauv, maiv dungx mueic jieqv mienh nyei auv. Jaa-dingh naaiv hnangv naaiv mbuo zinh ndaangc nyei Tin-Hungh nyei lingc, ninh paaiv nyei se hnangv nor, bun mbuo mangc taux naaiv 10 diuh lingc oc. Liuz hnangv naaic mv deix naaiv yie mv porv mengh mbu'ziex bun mbuo, weic zuqc mbuo dauh dauh naaic mbuo duqv hiuv gorngv Tin-Hungh nyei lingc paaiv bun mbuo. Liuz yie oix dorh mbuo mangc taux Ziouv Yesu ndau wuov nyei, ih jaax Ziouv Yesu ndau wuov hnangv haaix nor paaiv bun mbuo nyei waac oc. Hnangv naaiv ih hnoi Ziouv Yesu paaiv nyei waac se oix zuqc hnamv Yesu yaac hnamv zuangx mienh. Dongh naaiv joux waac naaiv jienv haic oc. Mbuo oix zuqc hnamv Ziouv Yesu yaac hnamv zuangx mienh. Hnangv naaiv bun mbuo maaih ziex nzunc naaic mbuo sienx Yesu daaih mbuo mv hnamv Yesu, mbuo yaac mv maaih hnyouv hnamv zuangx mienh. Se gorngv mbuo mv maaih hnyouv hnamv Yesu, mv maaih hnyouv hnamv ndau wuov nyei zuangx mienh, hnangv naaic mbuo hiuv duqv nyei fai? Yesu nyei sai-gorx 12 dauh maaih dauh haaix dauh maaic Yesu ganh? Hnoi-hnoi caux Yesu faaux njiec faaux njiec, mv baac ninh mueic jieqv, ninh mv maaih hnyouv hnamv Yesu daaih ninh maaic Yesu. Hnangv naaic yiem naaic daaih Yesu se daaih hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh nyei hnyouv naaic maaih waaic haic, mv maaih zien hnamv, mv maaih buatc taux dongh wuov Tin-Hungh hnamv mbuo wuov norm hnamv. Hnangv naaic Ziouv Yesu ninh se daaih ndau wuov nyei duqv paaiv waac bun ninh sai-gorx liuz yaac paaiv taux bun mbuo. Liuz da'yietv nyungc ih hnoi mbuo gorngv nyei oix daaih mangc nyei se, hnangv naaic mbuo Yesu nyei mienh, mbuo zuqc maaih Ziouv Yesu nyei hnamv. Se gorngv mbuo mv maaih Ziouv Yesu nyei hnamv nor, baeqc baeqc hnangv. Weic zuqc Ziouv Yesu ninh njaaux taux gorngv, Yesu gorngv ninh se mbuo nyei hnamv. Weic haaix nyungc Yesu gorngv ninh se mbuo nyei hnamv? Weic zuqc ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax zuoqc mbuo nzuonx daaih bun mbuo duqv bungx nqoi. Dongh mbuo dangx qiex ziangh hoc naaic, mbuo haih duqv mingh taux tin-dorngh guoqv wuov, dongh wuov norm ningv Ziouv Yesu mbenc ziangx bun mbuo wuov. Ninh naaic se benx mbuo nyei hnamv. Se gorngv mbuo mv maaih norm hnamv naaic, mbuo baeqc baeqc sienx Tin-Hungh daaih zoux mv cuotv nyungc, mv maaih haaix dauh laengz jiex nyungc waac. Hnangv naaic Ziouv Yesu ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc maaih ninh nyei hnamv, liuz bun mbuo laanh hnamv laanh. Ninh naaic se mbuo nyei hnamv oc. Hnangv naaic mbuo Giduc mienh naaic, mbuo zuqc biux mengh mbuo benx Yesu nyei sai-gorx. Mbuo benx Yesu nyei sai-gorx. Mbuo haih hinc njang caux nzueic nyei sic yiem jiu-baang bun mienh buatc hnangv biangh nor nzueic. Weic zuqc mbuo maaih hnamv, maaih Yesu nyei hnamv. Se gorngv mbuo mv maaih Yesu nyei hnamv naaic, mienh buatc mbuo naaic mv nzueic lorqc. Buatc mbuo naaic gengh a'mangc. Weic zuqc haaix nyungc? A'mangc haaix nyungc? Mbuo zoux nyei sic, gorngv nyei waac naaic mv yuoqc mienh. Mbuo yaac mv maaih Yesu nyei hnamv, mbuo mv dorh Yesu nyei hnamv bun taux ganh dauh, mbuo mv taan mbuo nyei zien hnamv yiem Yesu daaih mbuo bun taux ganh dauh. Meih buatc yie, yie mueic jieqv meih, meih mueic jieqv yie. Meih zoux doqc bun yie, yie nzorng meih. Kungx maaih deix jauv hnangv. Hnangv naaic mienh hiuv duqv mbuo benx Yesu nyei biangh nzueic hnangv haaix nor, mbuo yaac haih lomh nzoih maaih nyungc dongh nyungc hnamv daaih liuz mbuo haih juangc jienv ceix mbuo nyei ndau wuov Yesu nyei, ndau wuov nyei gorn-ndoqv. Meih ceix yie, yie ceix meih, mbuo benx jienv, ndau wuov juangc jienv ceix daaih benx yietc norm nzueic haic nyei jiu-baang yiem Yesu nyei mengh. Hnangv naaic mienh, ga'nyiec nyei mienh buatc mbuo naaic, za'gengh buatc mbuo naaic laanh hnamv laanh nyei, laanh taaih laanh nyei, juangc jienv Yesu nyungc hnamv yiem Yesu daaih. Hnangv naaic Ging-Sou ninh se daaih yiem naaiv mbuo buatc cuotv jiex wuov, bu hnoi yie zoux gorngv mv nangc zuqc. Liuz hnangv naaic, yiem naaiv ndau wuov nyei Lewi Sou zinh ndaangc nyei ziangh hoc naaic, yiem loz-ngaengc buv naaic, Lewi Sou 19 zaang 18 yiemc, ninh heuc mbuo hnangv haaix nor, maiv dungx jaauv siou fai nimc win ganh nyei gorx-youz. Zungv oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Hnangv naaic mbuo naaic mbuo horpc zuqc mv maaih mv deix jauv, mbuo mv horpc zuqc nimc win caux mbuo nyei gorx-youz. Mbuo zuqc hnamv mienh hnangv hnamv mbuo ganh nor. Mbuo hiuv duqv nyei fai? Yesu naaic ninh hnamv mbuo naaic gauh camv hnamv ninh ganh. Ninh naaic siangx hnamv gorx mbuo naaic siangx siev ninh ganh nyei maengc daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax. Maaih haaix dauh zoux duqv naaiv fai? Kungx Ziouv Yesu ganh zoux duqv hnangv. Mv maaih haaix dauh zoux duqv. Mbuo naaiv mbuo mv zuqc yiem haaix ndau gorngv zuqc daic weic haaix dauh, oix zuqc hnangv haaix nor, mv baac mbuo longc hnamv, mbuo mv dungx gorngv doqc mienh, mbuo mv dungx nzorng mienh, mbuo mv dungx nouz mienh. Mbuo yiem haaix ndau naaic mbuo hinc Ziouv Yesu nyei hnamv. Meih hnamv yie, yie hnamv meih. Meih zoux longx bun yie nor, yie oix zoux longx bun meih. Mbuo jiex ndau mienh nyei nza'hmien fai mbuo yaac cau hmien mangc mienh nyei hmien, mbuo mv dungx ndopv jienv jiex. Mv gunv mbuo ndongc haaix nzorng mienh, mv baac mbuo gunv zoux maah, zoux longx bun mienh, dieh hnoi mienh bingx jienv aqv. Mienh aengx zoux longx bun mbuo. Mv gunv ninh ndongc haaix nzorng mbuo, mv baac mbuo zoux longx bun ninh, dieh hnoi ninh zoux longx bun mbuo. Hnangv naaic, hnamv naaiv joux waac se maiv zeiz siang-leiz. Zinh ndaangc naaic daaih yiem jienv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh ninh daaih oix zuqc hnamv, oix zuqc baaix zaangc Tin-Hungh, oix zuqc hnamv Tin-Hungh. Hnangv a'jang yiem Lewi Sou nor, ninh gorngv jienv heuc mbuo mv dungx nzorng mienh. Hnangv naaic, maiv dungx yiem hnyouv nzorng meih nyei gorx-youz, mingh kuinx ninh, weic zuqc bun ganh maiv zuqc caux jienv ninh wuov nyei ndaam zuiz. Hnangv naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou nyei waac yaac njaaux taux mbuo, bun mbuo yiem mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo mv dungx nzorng mienh. Se gorngv mbuo nzorng mienh, mbuo yaac oix zuqc caux jienv mienh ndau wuov ndaam zuiz oc. Naaiv se ndau wuov Tin-Hungh nyei waac oc. Liuz hnangv naaic mbuo daaih mangc taux ih zanc Yesu heuc mbuo laanh hnamv laanh se ei Yesu nyei nyungc zeiv hnamv. Yesu naaic ninh hnamv mbuo naaic ninh za'gengh hinc cuotv daaih. Ninh za'gengh njiec taux naaiv baamh gen daaih, mv gunv mienh zoux ninh doqc ndongc haaix, oix fongv ninh ndortv kamx, oix zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax, ninh hiuv duqv gorngv taux hnoi ninh oix zuqc benx nyei, mv baac ninh longc nzengc hnyouv hnamv. Ninh mv maaih gorngv ndau wuov nyei nzorng haaix dauh. Ninh kungx heuc mienh goiv hnyouv guangc zuiz, duqv njoux. Ninh daaih zunh ziangh maengc nyei, ndau wuov nyei kuv fienx bun mbuo lungh ndiev mienh hnangv. Hnangv naaic mbuo dauh dauh benx Yesu nyei mienh, ih hnoi Yesu paaiv nyei waac se gorngv taux hnamv, hnamv, hnamv. Se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv nor, Yesu naaiv nyungc-nyungc naaic mbuo za'gengh haih hnamv duqv nyei, mbuo haih hnamv duqv mbuo nyei gorx-youz nyei. Se gorngv mbuo mv maaih hnyouv hnamv Yesu, mbuo ganh nyei cai-doix mv baac mbuo liemh mv haih hnamv. Meih kungx oix nzorng yie, yie kungx ngaatc meih hnangv. I hmuangv ganh naaic mv baac mv maaih horpc fim dongh heix nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo mangc taux haaix dauh naaic ninh za'gengh maaih hnamv, zien hnamv yiem Yesu nyei, ninh za'gengh ei jienv Yesu paaiv nyei waac gorngv mbuo laanh hnamv laanh. I hmuangv naaic haaix zanc yaac njiec bun doic gorngv waac longx nyei, meih yaac mv qiex jiez bun yie, yie yaac mv qiex jiez bun meih. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih Yesu nyei hnamv nor, maaih aqv hnyouv mbuo yaac laanh nzorng laanh. Hnangv naaic Yesu hinc nyei hnamv se Zaangc Diex nyei hnamv, mv zeiz haaix nyungc. Weic zuqc hnangv nor, Zaangc Diex gorngv meih oix zuqc hnamv ndau wuov meih nyei gorx-youz, fai meih oix zuqc njiec naaiv baamh gen, ninh za'gengh ei jienv Zaangc Diex nyei hnamv njiec daaih njoux mbuo. Ih zanc mbuo maaih lamh hnamv se ei jienv Ziouv Yesu taux zoux taux setv mueiz nyei hnoi, mbuo haih duqv yietc zungv juangc jienv mingh taux tin-dorngh guoqv. Naaiv se mbuo laanh hnamv laanh. Se gorngv mbuo mv hnamv doic hnangv nor, nziex mbuo mingh gau taux ndapv-jauv hnangv, zuqc ziex nyungc ndoh jienv mbuo, mbuo zungv mingh mv taux Yesu wuov oc. Hnangv haaix nor hnamv mienh, mienh hnangv haaix nor hnamv mbuo. Se gorngv mbuo mv hnangv haaix nor hnamv mienh, mienh yaac mv hnamv mbuo oc. Hnangv naaiv, hnamv naaiv joux waac se, ndau wuov nyei hnamv se ceix Giduc mienh nyei gorn-ndoqv wuonv. Meih hnamv yie, yie hnamv meih nor, mbuo juangc jienv ceix, meih ceix yie, yie ceix meih. Hnamv se ceix Yesu mienh sienx fim camv jienv faaux. Se gorngv meih buatc, meih bun hnamv yie, yie buatc meih, yie bun hnamv meih nor, mbuo laanh buatc laanh nyei hnamv yiem Yesu daaih nor, mbuo nyei sienx fim naaic haiz a'hneiv haic, bun mienh buatc taux gorngv, ov, naaiv nyungc hnamv naaiv za'gengh zeiz nyei. Meih hnamv yie, yie hnamv meih nor, mbuo lomh nzoih juangc jienv maaih sienx fim yiem Tin-Hungh, mbuo zoux haaix nyungc yaac duqv nyei. Yie zoux naaiv yaac mv dorngc meih, meih zoux naaiv yaac mv dorngc yie. Tin-Hungh nyei gong naaic mbuo haih juangc jienv zoux nyei. Se gorngv mbuo mv maaih nyungc hnamv nor, hnangv haaix nor sienx fim yaac mv maaih aqv. Yie zoux naaiv yaac za'heix dangv meih gorngv doqc, zoux wuov yaac za'heix meih gorngv, yie caaiv zuqc meih. Hnangv naaic se gorngv mbuo maaih Yesu nyei hnamv, mbuo maaih Yesu nyei gorn-ndoqv, nyungc hnamv naaiv mbuo zoux nyungc mbuo yaac mv gamh nziex dorngc. Mienh yaac mv zorqv mbuo zoux dorngc nyei jauv. Hnangv naaic hnamv se hinc Yesu nyei ziangh maengc. Hnangv naaic mbuo yiem Giduc mienh, mbuo za'gengh zuqc longc Yesu nyei hnamv hinc cuotv daaih bun mienh hiuv duqv gorngv, wuov nyei Yesu naaic hnamv mbuo, mbuo zuqc laanh hnamv laanh. Hnangv naaic Yesu ninh sai paaiv taux mbuo, mbuo gorngv mbuo zuqc laanh hnamv laanh oc. Hnangv naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv hnamv naaiv joux waac se eix leiz se wuov maiv zeiz hnamv daaih benx hiemx doic nyei muoz-doic. Yesu njaaux taux mbuo hnamv naaiv se mbuox mbuo hnamv daaih za'gengh benx ziepc zuoqv nyei hnamv, juangc jienv benx yietc norm sin, juangc jienv ziangh yiem Yesu nyei ziangh maengc. Mbuo mv zeiz hnamv Yesu gorngv heuc mbuo laanh hnamv laanh naaiv, hnamv daaih buatc dorn nzueic fai buatc sieqv nzueic, buatc mienh auv fai mienh nqox nzueic daaih mbuo hnamv daaih bingx jienv hienx. Naaiv mv zeiz nyungc hnamv. Hnangv naaiv ndau wuov nyei hnamv se ndau wuov nyei weic hinc juangc sin juangc hnyouv, juangc Yesu nyei ziangh maengc. Mbuo haih longc nyungc hnamv, mv zeiz hnamv benx waaic nyei jauv oc. Naaiv nyungc hnamv se benx cing-nzengc nyei hnamv, benx ziepc zuoqv nyei hnamv hnangv Yesu hnamv mbuo wuov nor. Se gorngv mbuo mv zeiz hnangv nor, hnangv haaix nor Ging-Sou wuov, yiem Ziouv Waac wuov oc, se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Dongh naaiv mbuo hnamv nyei, naaiv ndau wuov nyei mv zeiz hnamv daaih benx waaic, mv baac mbuo hnamv ei Yesu nyei eix zoux, ei Yesu nyei lingc zoux hnangv. Mbuo laanh hnamv laanh benx cing-nzengc nyei hnamv. Ninh yiem gu'nguaaic jangx mbuo doqc jiex daaih wuov, Yesu gorngv, Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv Yesu hnamv mbuo ndaangc liuz bun mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh. Se gorngv mbuo mv buatc taux Yesu nyei hnamv, mbuo gunv daaih koi mangc Ging-Sou, doqc mangc Ging-Sou. Se gorngv mbuo mv buatc taux mbuo nyei gorx-youz nyei hnamv, mbuo gunv zoux longx bun mienh, zoux longx bun mienh, hnamv mienh ndaangc, dingc hnoi mbuo buatc aqv. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo oix zuqc hnangv haaix nor laanh hnamv laanh? Baulo yaac porv mengh taux hnangv haaix nor hnamv laanh hnamv laanh nyei jauv, dongh mv deix naaiv mbuo dauh dauh hiuv duqv longx nyei oc. Baulo paaiv nyei waac, ninh yiem wuov nyei Da'yietv Ko^lin^to 13 zaang da'4 mingh lorz da'8 yiemc. Se gorngv mbuo gengh maaih cing-nzengc nyei hnyouv nor, hnangv haaix nor bun mbuo maaih hnamv, cing-nzengc nyei hnamv yiem Yesu. Baulo ninh gorngv taux se gorngv hnamv mienh hnangv haaix nor, ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv. Mbuo naaiv nyungc naaiv gengh zien hnamv nyei oc, mienh muoz-doic. Hnamv mienh mbuo zoux longx bun mienh. Se gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo za'gengh mv oix nzorng mienh, mbuo gengh mv oix zoux waaic, mbuo gengh mv oix zoux haaix nyungc daaih dongh wuov maiv horpc Tin-Hungh nyei eix. Hnangv naaic yiem Lugaa Sou wuov Yesu ninh daaih gorngv, Yie mbuox meih mbuo, ih zanc muangx jienv nyei mienh oix zuqc hnamv meih mbuo nyei win-wangv, zoux longx nzorng meih mbuo wuov deix. Mienh zoux meih mbuo, zioux meih mbuo, oix zuqc buang waac bun ninh mbuo. Zoux doqc meih mbuo wuov deix, oix zuqc tengx ninh mbuo daux gaux. Hnangv naaic mbuo Giduc mienh mbuo maaih nyungc hnamv nyei fai? Mbuo zoux longx bun mienh nyei fai? Mienh mbuo nyei win-wangv naaic mbuo tengx mbuo daux gaux jiex nyei fai? Bun Singx Lingh goiv mbuo nyei hnyouv jiex nyei fai? Mbuo zoux haaix nyungc bun mbuo nyei win-wangv dongh wuov mv zeiz jaauv siou ninh mbuo nyei fai? Dongh wuov mienh nzorng mbuo wuov deix naaic mbuo tengx ninh mbuo daux gaux bun ninh mbuo mv zuqc aengx nzorng mbuo nyei fai? Hnangv naaic Baulo ninh se daaih gorngv, hnamv naaic heuc mbuo maiv dungx mueic jieqv. Se gorngv mbuo maaih mueic jieqv nor, mbuo haih maaih ceng-hlo nyei jauv. Se gorngv mbuo maaih hnamv mienh nyei hnyouv naaic, mbuo gengh mv mueic jieqv mienh nyei jaa-dingh jaa-dorngx, mbuo yaac mv maaih ceng-hlo. Hnamv mbuo yaac mv zoux maux. Se gorngv mbuo gengh maaih zien hnamv, meih caux yie naaic mbuo benx gorx benx youz, mbuo benx muoz-doic, mbuo juangc dauh Ziouv Tin-Hungh, mbuo juangc norm sin. Hnangv naaic mbuo aengx mangc jienv mingh oc. Ninh gorngv hnamv mienh ziouc maiv douh ganh duqv longx. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu nyei mienh aah, mbuo mv horpc zuqc nyungc-nyungc naaic douh mbuo ganh duqv longx. Mbuo zuqc jangx taux Yesu njaaux mbuo nyei waac. Baulo ninh se mbuox taux mbuo, hnamv mbuo yaac maiv qiex jiez siepv. Se gorngv mbuo hnamv mienh, mv gunv mienh zoux dorngc deix mbuo, mv baac mbuo haih nyaangc duqv njiec nyei, mbuo haih zanv duqv mbuo ga'qiex njiec nyei, mbuo mv oix ziouc liemh zeih dongh wuov norm ziangh hoc qiex jiez bun mienh. Mbuo zuqc jangx jienv gorngv hnamv naaiv, mbuo oix zuqc maaih mv deix. Hnamv naaic mbuo yaac maiv jangx taux mienh zoux dorngc nyei sic. Dorngc deix baav naaic mbuo haih guangc mienh nyei zuiz nyei, weic zuqc mbuo lomh nzoih longc Yesu nyei hnamv, lomh nzoih jangx taux Yesu nyei hnamv. Yesu hnamv gau mbuo, ninh diev kouv diev nyaiv weic mbuo liuz, hnangv naaic bun mbuo hnamv nyei mienh naaic mbuo mv oix wuov nyei nzorng mbuo nyei gorx-youz, mbuo mv oix qiex jiez siepv, mbuo mv oix jangx taux mienh zoux dorngc nyei jauv. Hnangv naaic Yesu ninh se dau, ninh gorngv mbuox Bide, Yie maiv zeiz gorngv guangc siec nzunc hnangv, mv baac oix zuqc guangc 70 nzunc nyei siec nzunc. Hnangv naaic mbuo mienh naaic nzorng mbuo zoux dorngc mbuo nyei jauv naaic, mbuo za'gengh oix zuqc guangc mienh, mv zeiz guangc yietc nzunc hnangv, mbuo za'gengh oix zuqc guangc camv nyei bun mienh. Naaiv Yesu gorngv nyei waac yiem Matv^taai Sou wuov, ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo oc. Liuz hnangv naaic mbuo aengx mangc jienv jiex oc, hnamv maiv a'hneiv waaic sic. Se gorngv mbuo maaih hnamv naaic, mbuo gengh mv a'hneiv waaic sic. Waaic sic naaic zoux bun mbuo naaic maiv hnamv. Kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Mbuo se gorngv mbuo maaih hnamv, Baulo gorngv mbuo naaic kungx a'hneiv zien leiz. Se gorngv mbuo hnamv mienh ziouc yiem maanc sic haih diev duqv. Mv gunv mienh zoux dorngc mbuo ndongc haaix, mv gunv haaix ndongc haaix kouv, ziex nyungc daaih hoic mbuo nyei, yiem mbuo nyei ziangh maengc, mv baac mbuo yiem maanc sic mbuo diev duqv weic zuqc mbuo maaih nyungc hnamv. Hnangv naaic yiem maanc sic mbuo maaih sienx fim, yiem maanc sic mbuo maaih lamh hnamv dorngx, se weic zuqc mbuo maaih Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc, mbuo za'gengh haih maaih lamh hnamv dorngx. Yiem maanc sic mbuo yaac maaih noic. Hnangv nor Yesu ninh se gorngv mbuox mbuo, ninh bun lingc mbuo, mbuo za'gengh oix zuqc ndau wuov nyei hnamv mienh nyei hnyouv naaic, mbuo za'gengh zuqc longc nzengc hnyouv hnamv. Hnamv mienh wuov nyungc hnyouv naaic yietc liuz maiv haih nzengc, maiv haih jiex. Mbuo za'gengh oix zuqc yietc liuz nyei hnamv. Se gorngv mbuo mv zeiz hnangv nor, mbuo za'gengh mv haih oc. Hnangv naaic Ging-Sou ninh se njaaux taux mbuo, heuc mbuo, ih zanc gorngv taux ziec bun miuc-fangx nyei nyanc hopv, mbuo yietc zungv hiuv duqv. Mbuo dauh dauh maaih wuonh zaang, mv baac wuonh zaang se bun mienh zoux maux ceng-hlo. Laanh hnamv laanh se ceix mienh jiex daaih. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv mienh naaic maaih wuonh zaang, maaih cong-mengh nyei mienh naaic bun mienh ceng-hlo zoux maux hnangv, mv maaih hnamv. Mienh muoz-doic, Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo, Baulo gorngv, dongh naaiv nyungc naaiv se gorngv mbuo laanh hnamv laanh se ceix mienh njiec daaih. Se gorngv mbuo maaih Yesu nyei hnamv, maaih Yesu nyei cing-nzengc nyei hnamv nor, bun mbuo naaic kungx maaih laanh hnamv laanh nyei jauv hnangv. Mbuo mv oix maaih ganh nyungc oc. Hnangv naaic, se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux yie nyei sai-gorx. Hnangv naaic mbuo bun mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo hiuv duqv gorngv Yesu njaaux mbuo, paaiv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz mienh, mbuo dauh dauh benx ninh nyei sai-gorx. Mbuo zuqc benx norm dang ziux njang, mbuo zuqc hinc Yesu nyei hnamv, mbuo gorngv nyei waac, zoux nyei sic zuqc biux mengh cuotv daaih mbuo za'gengh hnangv Yesu nyei sai-gorx nor. Hnangv naaic mbuo mv zeiz kungx longc nzuih gorngv. Hnangv naaic da'nyeic nyungc benx Yesu nyei sai-gorx naaic za'gengh mv zeiz hec duqv benx, mienh muoz-doic. Mbuo mv dungx laaic gorngv mbuo sienx Yesu daaih naaic mienh mangc mv buatc mbuo. Dauh dauh hiuv duqv nyei oc, mienh muoz-doic. Mbuo yietv sienx Yesu daaih naaic, haaix dauh yaac gorngv, Ov, mv dauh mienh naaiv Yesu mienh aqv. Wuov dauh naaic sienx Yesu mi'aqv, ninh mv caux mbuo yangh loz jauv aqv. Hnangv naaic mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaiv. Hnangv naaic Yesu ninh se daaih gorngv taux yiem wuov Yo^han Sou wuov 13 zaang 33 wuov oc, ninh aengx gorngv jienv mbuox mbuo, Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Hnangv naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv hnamv mienh naaic mbuo oix zuqc benx zorng-zengx mienh. Mbuo hnamv mienh nor, mbuo oix zuqc benx zorng-zengx nyei mienh aqv. Mbuo mingh taux haaix ndau mbuo zuqc zunh taux Yesu nyei njoux en, oix zuqc zunh taux Yesu nyei hnamv. Yesu za'gengh hnamv haic meih aqv. Ninh hnamv gau yie mbuo, ninh zuqc yie mbuo nzuonx daaih. Mbuo jangx duqv fai Yesu naaic ninh hnamv gau mbuo naaic ninh faaux mbong mingh zunh doz daauh nzunc. Ninh gorngv yiem ndau wuov Matv^taai Sou da'hmz zaang wuov, ninh gorngv, Ganh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo. Hnangv naaic dongh ih zanc mbuo mv deix, mbuo zueiz jienv naaiv mv deix fai yiem naaiv lungh ndiev sienx Yesu nyei mienh, mbuo zungv hiuv duqv gorngv Yesu zunh bun mbuo liuz, ih zanc mbuo za'gengh maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, maaih Tin-Hungh gunv mbuo nyei maengc. Hnangv naaic mbuo yietc zungv benx Yesu nyei sai-gorx naaic, yiem Fi^lipv^poi Sou, Ging-Sou nyei waac hnangv nor orn taux mbuo, njaaux taux mbuo. Ninh gorngv, Maiv dungx kungx hnamv ganh nyei nza'hmien, oix zuqc maaih hnyouv jangx taux nyieqc nyei mienh. Meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv ndau wuov Giduc Yesu nyei hnyouv. Hnangv naaic mbuo dauh dauh naaic mbuo za'gengh benx Yesu nyei mienh naaic, mbuo maiv dungx kungx gengh hnamv taux mbuo ganh nyei nza'hmien hnangv. Mbuo za'gengh zuqc hnamv taux nyieqc nyei mienh, dongh wuov ninh mbuo buangh zuqc kouv, ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo corc se yiem hmuangx nyei wuov deix, bun ninh mbuo haih daaih buatc taux Tin-Hungh nyei njang, buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo benx Yesu nyei mienh, mbuo maaih buonc oix zuqc zoux mbuo nyei zorng-zengx gong. Mbuo oix zuqc hinc Yesu nyei hnamv, mbuo oix zuqc hinc benx Yesu nyei sai-gorx, mbuo za'gengh zuqc hinc taux benx wuov nyei Yesu nyei mienh. Yesu paaiv ziangx mbuo, se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, bun mienh buatc taux meih mbuo benx yie nyei sai-gorx. Hnangv naaic ih hnoi mbuo dauh dauh benx Yesu nyei sai-gorx nyei fai? Naaiv norm jiu-baang naaiv yiem ndau wuov Europe, Baulo liepc daaih nyei jiu-baang, ndau wuov, Baulo liepc daaih nyei daauh norm jiu-baang wuov oc, mienh muoz-doic. Hnangv naaic mbuo aengx mangc jienv mingh oc. Ih hnoi gorngv ndaauv deix nyei oc. Hnangv naaic Tin-Hungh gorngv, Nqa'haav laai nyei hnoi yie oix dox yie nyei Singx Lingh ceix bun maanc mienh. Meih mbuo nyei dorn, meih mbuo nyei sieqv oix tengx yie douc waac. Naaiv yiem Gong-Zoh Sou oc, mienh muoz-doic. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux yie mborqv jienv naaiv mbuox naaiv oc, yie jangx taux nyei se nyungc zeiv. A'ndorm mbuo yaac haiz kaeqv youz gorngv taux Naaiv Luangh Dorc, Feix Orn Dorc, Feix Orn mingh, ninh mbuo mv deix naaiv ninh mbuo fungx maengc bun Tin-Hungh longc ninh mbuo. Ninh mbuo za'gengh longc nzengc Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh paaiv ninh mbuo gorngv, se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ei jienv yie zoux, yaac mienh yaac buatc meih mbuo benx yie nyei sai-gorx. Dongh mv deix buo dauh naaiv, ninh mbuo za'gengh fungx ninh mbuo nyei maengc taux guei seix. Ih zanc mbuo aengx hiuv duqv maaih i dauh, maaih Naaiv Luangh Dorc caux ndau wuov Henry, mbuo mv gaengh duqv nyei buangh Yesu. Mv baac Feix Orn Dorc ninh duqv mingh zoux ziangx nyei gong mi'aqv. Hnangv naaiv mbuo benx sienx Yesu nyei mienh, mbuo dorn, mbuo benx dorn benx sieqv, mbuo dauh dauh haih benx Yesu nyei sai-gorx nyei. Mbuo mv zuqc gorngv baac naaiv daaih zunh doz. Mbuo yiem haaix ndau caux mbuo nyei gorx-youz, mbuo haih benx Yesu nyei sai-gorx. Meih gorngv waac orn yie hnyouv, yie gorngv waac orn meih hnyouv, mbuo juangc jienv hinc taux Yesu nyei hnamv bun taux ganh dauh. Mbuo mingh taux haaix ndau mbuo haih mbuox Yesu, mbuox mv gaengh sienx nyei mienh gorngv Yesu hnamv haic meih aqv, ceix mbuo sienx Tin-Hungh maah, za'gengh duqv yietc liuz nyei maengc oc. Hnangv naaic Yesu ninh se gorngv yiem Matv^taai Sou da'5 zaang 14 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo se hnangv njang weic ziux lungh ndiev mienh. Yietc norm zingh yiem wuov mbong-ningv maiv haih bingx maiv mbueiz mienh. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo mv dungx hnamv gorngv mbuo faix haic, aiv haic, yie ziangh mv nzueic, yie mv maaih hnyouv mienh muangx. Mv zeiz oc, mienh muoz-doic. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, haaix dauh yaac mangc duqv buatc mbuo nyei. Mv gunv yie ndongc naaiv faix ndongc naaiv aiv, mv baac mingh haaix ndau naaic bingx mienh mv mbueiz. Haaix dauh aengx duqv yie sienx Tin-Hungh? Mbuo mv dungx laaic gorngv yie sienx Tin-Hungh daaih yie oix bingx jienv nyei Yesu nyei gorn-ndoqv, mienh hiuv duqv nyei lorqc. Yesu nyei gorn-ndoqv naaic ninh ceix yiem liuz mbuo naaic ninh mv zorqv cuotv. Mv baac mbuo ganh zorqv fai mv zorqv, mbuo ganh haiz oix liepc wuonv fai mv liepc wuonv gu'nguaaic hnangv. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo benx Yesu nyei zorng-zengx, mbuo jangx taux Yesu paaiv waac bun ninh nyei sai-gorx mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx nyei jauv la'haaix hnangv nor. Yiem Matv^taai Sou wuov, Yesu mbuox mbuo sienx ninh nyei mienh mbuo yietc zungv oix zuqc benx ninh nyei zorng-zengx mienh naaic, mbuo oix zuqc cuotv mingh gormx lungh ndiev, mingh wuov nyei njaaux mienh zoux ninh nyei sai-gorx. Hnangv naaic mbuo duqv zoux jiex nyei fai, mienh muoz-doic? Mbuo duqv cuotv mingh mbuox jiex mienh nyei fai, gorngv heuc mienh sienx Ziouv Yesu, weic zuqc mbuo maaih nyungc hnamv, hnamv taux mbuo nyei gorx-youz, mv oix bun ninh mbuo ndau wuov nyei ndortv deic nyuoqc, mv oix bun ninh mbuo mingh zuqc siouc kouv nyei dorngx. Hnangv naaic mbuo mingh mbuox jiex ninh mbuo nyei fai? Hnangv naaic ih hnoi mbuo haih jiez gorn duqv nyei oc. Mbuo gunv mingh mbuox mbuo nyei mienh muoz-doic, Yesu nyei zien hnamv se yiem meih. Ninh bun jienv zien hnamv aqv. Meih oix dorh Yesu nyei zien hnamv mingh bun taux ganh dauh nyei fai mv bun? Mv fai meih oix maaih Yesu nyei zien hnamv hinc yiem meih nyei maengc nyei fai mv yiem hnangv? Gorngv taux hnamv naaic yiem Ging-Sou naaic, yie mangc mv nzengc mv baac yie lorz buatc saauv duqv 1749 joux. Gorngv taux hnamv, hnamv, hnamv joux waac, maaih mbuo naaic nzunc gorngv taux. Hnangv naaic oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, mbuo hnamv mienh aah, mbuo mv zeiz mbuo guaih hnamv diqv dien naaiv oc. Se gorngv mbuo za'gengh hnamv mienh aah, mbuo haih mingh zunh kuv fienx mbuox mienh, za'gengh oix ninh mbuo caux jienv mbuo sienx Tin-Hungh. Zanc-zanc mingh ngaeqv ninh mbuo, mbuox ninh mbuo, bieqc hnoi ninh mbuo. Se gorngv mbuo gorngv, yie zeiz nyei lorqc, yie hnamv nyei lorqc, hnamv mienh hnangv hnamv yie ganh lorqc, mv baac ninh gorngv nzueic, ninh mv oix mingh lorqc, weic zuqc ninh mv oix muangx nyei waac hnangv nor, bun ninh piatv mi'aqv. Mv baac at least mbuo gorngv liuz naaiv duqv nyungc. Hnangv naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc maaih hnyouv jangx taux nyei mienh yiem jangx mbuo benx jiex daaih wuov. Hnangv naaic bun mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo za'gengh zuqc maaih hnyouv jangx taux nyei mienh. Mbuo mv dungx hnamv gorngv mbuo sienx Yesu daaih Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo duqv ndongc naaiv longx liuz mbuo cin-ninh aqv, buangv hnyouv aqv. Mv baac ninh gorngv Ging-Sou ninh yiem da'yietv Yo^han Sou da'2 zaang da'5 yiemc ninh gorngv, haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, wuov dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh taux daauh aqv. Hnangv naaic mbuo hiuv, mbuo ziouc hiuv duqv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh taux daauh, wuov dauh naaic za'gengh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Mv gunv ninh zuqc siouc kouv ndongc haaix, zuqc mienh ging borqc ndongc haaix, ninh yaac laengz siouc kouv hnangv Yesu nor, hnamv Zaangc Diex, ei jienv Zaangc Diex nyei waac zoux taux daauh. Mbuo mingh taux Janx-Kaeqv, Janx-Wietc^naam, haaix ndau diev kouv, mbuo yaac mingh. Mbuo mv dungx hnamv yiem naaiv baengh orn guoqv. Haaix dauh maaih zinh nyaanh dongh wuov, mbuo buatc mbuo nyei fin-saeng fai haaix dauh cuotv mingh zunh kuv fienx mingh njaaux taux ganh dauh wuov deix, mbuo gunv dorh deix mbuo nyei nyaanh daaih fongc horc zoux Ziouv nyei gong. Mbuo mv haih mingh, mbuo jiu-baang haaix dauh haih mingh deix, mbuo gunv longc nyungc hnamv taan taux mbuo nyei fuqv bun ninh mbuo dorh jienv mingh taan taux ganh dauh. Ninh mbuo zunh nyei yaac benx mbuo zunh nyei. Hnangv naaic mienh muoz-doic, hnangv naaiv cing-nzengc ziepc zuoqv nyei hnamv se mbuo hnamv naaic hnangv a'jang gorngv nor, mbuo hnamv Tin-Hungh taux daauh nor, mbuo za'gengh maaih ziepc zuoqv cing-nzengc nyei hnamv. Hnangv a'jang gorngv nor, mbuo hnamv daaih mv zeiz benx waaic nyei sic. Mbuo hnamv mienh naaic, mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei hnamv. Hnamv daaih kungx oix bun mienh duqv longx hnangv. Mbuo yaac mv jangx taux mbuo ganh gauh duqv longx aqv. Mbuo kungx oix jangx taux mienh duqv longx hnangv. Hnangv naaic yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, naaiv yie aengx nzamc camv nyei oc. Liuz mbuo zuqc hnangv haaix nor hiuv duqv gorngv Yesu naaic, ninh gorngv ninh hnangv haaix nor hnamv mbuo naaic, mbuo mangc gaax Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Yiem da'yietv Yo^han Sou da'2 zaang da'2 yiemc ninh gorngv, Giduc siev ninh nyei maengc daic weic fiqv mbuo nyei zuiz, yaac maiv daan mbuo nyei zuiz hnangv, yaac weic lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz, lungh ndiev mienh nyei zuiz. Hnangv naaiv mbuo ni, mbuo ganh ni, mbuo haih siev mbuo nyei maengc weic mbuo nyei gorx-youz nyei fai? Mbuo gengh maaih haaix nyungc cing-nzengc ziepc zuoqv nyei hnamv nyei fai? Se gorngv meih maaih cing-nzengc ziepc zuoqv nyei hnamv hnangv yie gorngv nor, mbuo haih juangc jienv ndau wuov nyei fu-sux Ziouv nyei gong yiem ziex nyungc za'eix. Yiem ziex nyungc za'eix mbuo haih daux gaux weic mienh, mbuo haih za'gengh ziepc zuoqv nyei jangx taux Yesu daic weic mbuo liuz, mbuo yaac oix ziepc zuoqv nyei fongc horc ziex nyungc bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh longc mbuo nyei, ndau wuov nyei gong-mienh oc. Yesu maiv zeiz kungx hnamv mbuo hnangv, ninh hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu gorx-youz naaic, mbuo zungv horpc zuqc mbuo laanh hnamv laanh liuz bun mbuo juangc jienv hnamv taux ga'nyiec nyei mienh. Mbuo mv zeiz kungx hnamv, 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 mbuo mv zoux, mv maaih haaix dauh buatc mbuo. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv yiem Fi^lipv^poi Sou yaac fih hnangv, dongh jangx mbuo doqc jiex daaih wuov, ninh gorngv mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv Giduc nyei hnyouv. Bun mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo za'gengh oix zuqc maaih hnyouv hnangv Giduc nyei hnyouv. Ziepc zuoqv nyei hnamv se mbuo mv zeiz gorngv hnamv ndau wuov nyei hnangv haaix nor hnamv, hnamv yiem haaix daaih. Hnamv se yiem Yesu daaih, Yesu biux mengh hnamv mbuo ndaangc liuz mbuo cingx daaih zuqc ei jienv zoux. Ninh gorngv yiem Matv^taai Sou ninh gorngv, hnangv yie, Baamh Mienh nyei Dorn nor, yie maiv zeiz daaih weic mienh fu-sux yie. Yie daaih weic fu-sux mienh, yaac siev yie nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Hnangv naaic mbuo maiv dungx kungx oix mienh fu-sux mbuo, zoux longx bun mbuo hnangv. Mv baac mbuo yaac zuqc za'gengh nyei ziepc zuoqv. Yie zoux longx bun meih, meih zoux longx bun yie. Hnangv naaic mbuo mangc taux Yesu naaic, ninh gorngv ninh daaih naaiv ninh mv zeiz daaih lorz mienh fu-sux ninh, ninh daaih fu-sux mienh. Hnangv naaic bun mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo za'gengh oix zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnamv yiem Yesu daaih. Mbuo laanh fu-sux laanh, juangc jienv fu-sux mbuo Ziouv Tin-Hungh. Hnamv, gorngv taux hnamv se ndau wuov nyei fu-sux mienh, mbuo mv zeiz gorngv hnamv daaih mbuo mv fu-sux. Hnamv se siev duqv ganh weic ganh dauh. Se gorngv mbuo hnamv daaih siev mv duqv ganh dauh nor, weic mv duqv ganh dauh nor, naaiv se mv zeiz zien hnamv. Weic zuqc Yo^han Sou mbuo hiuv duqv gorngv dongh naaiv benx ndau wuov mbuo Yesu mienh nyei gorn-ndoqv. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc, haaix dauh yaac hiuv duqv naaic nyei. Se gorngv mbuo za'gengh maaih ndau wuov nyei Yesu nyei hnamv, buatc taux Yesu nyei hnamv naaic, mbuo yaac haih hnamv taux ganh dauh nyei. Mbuo yaac haih hnamv taux ganh dauh nyei. Mv zeiz gorngv oix mienh hnamv mbuo hnangv. Hnangv naaic, Matv^taai Sou 22 zaang 37 yiemc ninh cingx daaih gorngv, ninh cingx daaih gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, yaac longc nzengc qaqv hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv, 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 hnamv mbuo nyei Tin-Hungh, haaix zanc nzamc jienv gorngv, yie hnamv Tin-Hungh, yie hnamv Tin-Hungh nor, mbuo buatc taux mbuo zuqc hnamv mbuo nyei gorx-youz, buatc taux mbuo zuqc hnamv mbuo nyei sin-hlen mienh, buatc taux mbuo zuqc hnamv ganh dauh. Hnangv naaic, Ging-Sou ninh yaac mbuox jienv mbuo, Baulo ninh fiev bun Ti^mo^tai nyei sou ninh gorngv, oix zuqc longc meih haiz jiex, haiz yie njaaux jiex nyei zien waac zoux nyungc zeiv, yaac oix zuqc kaux Giduc Yesu duqv daaih nyei sienx fim caux hnamv mienh nyei hnyouv ei jienv zoux. Baulo ninh njaaux taux ninh nyei juangc gong zoux nyei mienh, meih haiz jiex Ging-Sou nyei waac fai Yesu nyei waac fai Baulo mbuox Ti^mo^tai nyei waac, ninh gorngv meih za'gengh zuqc kaux wuonv ei jienv zoux, longc sienx fim caux hnamv mienh nyei hnyouv ei jienv zoux. Hnangv naaiv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv Tin-Hungh nyei waac, dongh Yesu paaiv gorngv bun diuh siang-lingc mbuo, bun mbuo laanh hnamv laanh, juangc jienv fu-sux mbuo Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo oix zuqc maaih Yesu nyei zien hnamv, bun mbuo laanh hnamv laanh, liuz bun mbuo haih benx Ziouv Yesu nyei sai-gorx, zien-zien nyei Yesu nyei sai-gorx, bun mbuo nyei hnamv yaac benx cing-nzengc ziepc zuoqv nyei hnamv. Mbuo nyei hnamv yaac mv zeiz benx waaic nyei hnamv. Hnangv naaic, Ging-Sou ninh se gorngv, haaix dauh nzorng ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se daix mienh nyei mienh. Meih mbuo yaac hiuv duqv daix mienh nyei mienh maiv maaih yietc liuz nyei maengc yiem ninh. Hnangv naaic bun mbuo, se gorngv mbuo mv maaih Yesu nyungc hnamv, mbuo mv laanh hnamv laanh, Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo, Da'yietv Yo^han Sou 3 zaang 15 yiemc, Yesu gorngv se gorngv mbuo mv hnamv mbuo nyei gorx-youz, mbuo se benx daix mienh nyei mienh. Mbuo oix benx nyungc mienh nyei fai, mienh muoz-doic? Yie hiuv duqv mbuo mv oix benx nyungc mienh. Hnangv naaic, mbuo oix caux Yesu juangc maengc ziangh nyei fai? Hnangv naaic mbuo zuqc dorh Yesu nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc, hinc cuotv daaih bun laanh hnamv laanh. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Ih hnoi yie wuov nyei mbenc camv gorngv, wuov gorngv daaih yaac mv tong daic, mv baac tov Tin-Hungh ganh nyei Singx Lingh wuov dorh mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux hnamv hnamv jangx jienv Yesu gorngv, Yie hnangv nor hnamv meih mbuo, meih mbuo zuqc hnangv nor laanh hnamv laanh, bun mbuo juangc jienv benx norm nzueic haic nyei jiu-baang. Mv gunv mbuo mingh taux haaix ndau, mbuo juangc jienv benx Yesu nyei sai-gorx. Mbuo mv gunv mingh taux haaix ndau, mbuo juangc jienv maaih ziepc zuoqv nyei hnamv bun mbuo laanh hnamv laanh, bun mbuo laanh zoux longx bun laanh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Naaiv mbuo aengx laengz zingh Tin-Hungh oc. O yie nyei zien hnamv nyei tin-dorngh Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv. Ziouv hinc Ziouv nyei hnamv bun yie mbuo liuz, Ziouv yaac paaiv ziangx bun yie mbuo. Yie mbuo sienx Yesu nyei doic, yie mbuo mv horpc zuqc laanh nzorng laanh. Se gorngv yie mbuo laanh nzorng laanh, yie mbuo za'gengh hnangv hieh zoih nor, laanh ngaatc laanh. Naaiv se zoux mv cuotv nyungc Ziouv aac. Mv baac Ziouv nyei eix bun yie mbuo laanh hnamv laanh daaih, bun yie mbuo juangc jienv benx Ziouv nyei zorng-zengx, benx Ziouv nyei sai-gorx, bun yie mbuo mingh taux ndau yie mbuo yaac zunh Ziouv nyei waac, zunh Ziouv nyei hnamv. Ziouv aac, dor-ziec haic ih zanc yie mbuo laengz zingh ceng meih yaac baac Tin-Hungh. Naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo.